Aku masak gedang. Selipkan ya, selipkan. Aduh, bukan, Dek. Aduh, aduh, sedih tuh, Bi. Berarti kudung apa? Rajin ngeker. Nih. Ini, apa, Bu? Saji, Bu, ya? Cepat supir aja gitu. Cantikan. Oh, langsung. Oke, langsung. Itu, Mas. Di dapur. Tiga kali. Tiga kali. Mangkin senang ring tadi. pisan malah. Ring pamiosan sadaka. Wau cening putra naci.